La canción más exitosa de cada año en los 70s, hoy te invito a recorrer juntos una década inolvidable, año por año, canción por canción, para descubrir las que más nos hicieron vibrar por aquellos años. Quédate hasta el final, porque puede que te lleves alguna sorpresa. 1970. Let It Be de The Beatles. Let it be. Let it be. 1970 no solo fue el final de una década, sino el final de una era. Los titulares de los periódicos amanecían con la noticia: The Beatles se habían separado, rompiendo el corazón de millones de fans. Pero antes de irse, antes de cerrar esa historia que nos acompañó durante tanto, dejaron una última canción. Una que no vino a explicar nada, solo a ofrecer la paz del final del camino. Let It Be nos hablaba de la aceptación y del consuelo, de ese momento donde ya no se trata de luchar sino de soltar. Paul McCartney la compuso inspirado por un sueño que tuvo con su madre Mary, quien había fallecido cuando él apenas tenía 14 años. En el sueño, ella se le apareció y le dijo con dulzura: Let it be, Paul, déjalo ser. Y esa frase se convirtió en algo más grande que una letra, se volvió una guía y al mismo tiempo una despedida. Fue número 1 en todos lados, y es que era imposible no emocionarse con esa melodía. Cuando se lanzó en marzo de 1970, la banda ya estaba fracturada. Había tensiones, caminos distintos y una sensación en el aire de que todo estaba por terminar. Y aún así, Let It Be logró lo imposible: unirlos una vez más. Antes de seguir, nos gustaría saber cómo te llamas y qué edad tienes. Déjalo en comentarios. Sigamos. 1971. Stairway to Heaven de Led Zeppelin. Pasamos a 1971 para hablar de lo que, para muchos, es la mejor canción de rock de la historia. Stairway to Heaven, de Led Zeppelin, ni siquiera fue lanzada como sencillo. Y sin embargo, se convirtió en algo más grande que las listas de éxitos. Algunos decían que hablaba de una mujer ambiciosa, otros veían metáforas espirituales, y algunos otros encontraban consuelo. Pero todos, sin excepción, sentían que algo se movía por dentro. Y eso, en plena transición entre los ideales de los 60 y el desencanto que empezaba a florecer en los 70, era oro puro. Led Zeppelin no era una banda de fórmulas, y Stairway to Heaven fue su mejor creación. Jimmy Page, con esa guitarra que parecía respirar, y Robert Plant, cantando con una mezcla de dulzura y fuego, armaron una fusión que se quedaría para siempre en la historia de la música, a pesar de no haber sido pensada para sonar en la radio. Si estuviste ahí, si la escuchaste en su momento, sabes lo que significó. Deja tu like si piensas que esta es de las mejores canciones de la historia. 1972. Smoke on the Water de Deep Purple. Otra banda británica aprovechó la ola y, casi sin quererlo, creó un himno para toda una generación. Esa guitarra icónica es el inicio de Smoke on the Water, de Deep Purple, una canción que nos demostró que el rock pesado había llegado para quedarse. Pero detrás de ese sonido inolvidable había una historia real. En diciembre de 1971, Deep Purple había viajado a Montreux, en Suiza, para grabar un disco en un casino junto al lago. La noche antes de comenzar, Frank Zappa estaba dando un concierto en ese mismo lugar, y alguien del público, durante el show, disparó una bengala hacia el techo. El casino entero se incendió, y desde el hotel, los miembros de Deep Purple vieron cómo el fuego cubría el lago, como si el agua echara humo. Así nació la canción, sin metáforas, sin ficción, casi como una crónica periodística, pero con una fuerza musical que terminó haciendo historia. La canción fue incluida en su álbum Machine Head, y aunque no fue un éxito inmediato en las listas, con el tiempo se volvió inmortal. Hoy, más de 5 décadas después, se la sigue considerando uno de los pilares del rock, y ese riff está grabado en la memoria de todos los que vivieron esa época. 1973. Dream On de Aerosmith. Para 1973, parecía que el rock se hacía cada vez más crudo, más honesto, más real. Dream On de Aerosmith fue la primera canción del grupo en hacerse escuchar en las radios, hecha por unos jóvenes que no pasaban de los 25 años, pero la escuchas hoy y parece escrita por alguien que ya vivió una vida entera. De cierta manera, es así, ya que Steven Tyler había empezado a escribirla cuando tenía solo 14 años. Tardó en perfeccionarla, pero valió la pena,
porque en esa letra había una sabiduría que no se podía fingir. Con ese alarido que parecía arrancado del alma, rompía la calma y te sacudía el corazón. Entró tímidamente en las listas. No se convirtió de inmediato en el himno que es hoy, pero con el tiempo empezó a crecer, a ganar espacio y a convertirse en un clásico. Y si estuviste ahí en el 73, quizás la escuchaste sin saber que ese sería el comienzo de una de las bandas más longevas del rock. 1974. Sweet Home Alabama, de Lynyrd Skynyrd. Pasamos ahora a 1974. Por aquel entonces, el negocio de la música se hacía cada vez más grande, muchas bandas y artistas llenaban estadios, todo se hacía cada vez más internacional, pero curiosamente, la canción más vendida de este año nos habla de todo lo contrario. Sweet Home Alabama, de Lynyrd Skynyrd, fue un grito de pertenencia, sobre todo para quienes crecieron en el sur de Estados Unidos, que se sentían orgullosos de tener este sencillo representándolos en las grandes listas. Pero lo más interesante es cómo nació. En realidad, todo comenzó como una respuesta. Un año antes, Neil Young había publicado dos canciones críticas hacia el sur, Southern Man y Alabama. Ambas denunciaban el racismo y la violencia que aún marcaban esa parte del país, y aunque el mensaje tenía sentido, Lynyrd Skynyrd sintió que se estaba pintando una imagen demasiado oscura. Entonces respondieron con música, y ahí nació Sweet Home Alabama, no como una negación, sino como un recordatorio, que también había orgullo, belleza, historia y comunidad en este lado del país. Una frase que quedó para siempre, aunque después Neil y la banda aclararon que no había enemistad real, solo puntos de vista. El llamado rock sureño ya no era solo un estilo, era una declaración, y todo comenzó aquí, en 1974. ¿Cuál es tu canción favorita de los 70s? Déjala en comentarios. 1975, Bohemian Rhapsody de Queen. Rock era una ópera, era una balada, y al mismo tiempo, era mucho más. Hablamos de una obra que se atrevió a mezclar lo grandioso con lo íntimo, y que sin seguir ninguna fórmula, conquistó al mundo entero. Por supuesto, estamos describiendo a Bohemian Rhapsody, de Queen. Desde los primeros segundos, con esa voz suave de Freddie Mercury, ya sabías que no estabas frente a una canción común. Hoy la vemos como un gran hit, pero en su momento, era una completa locura. Una canción sin estribillo, con secciones de casi 6 minutos y lanzada como single, parecía un fracaso asegurado. Pero apenas salió, el éxito fue inmediato. Freddie Mercury fue quien la escribió, aunque nunca explicó del todo su significado. Dijo que prefería que cada quien le diera su propia interpretación, y eso fue lo que la hizo aún más poderosa. Aunque no supiéramos exactamente de qué trataba, la sentíamos. 1976. Hotel California de Eagles. Esta canción no tenía secciones ni ópera, pero no importaba. Le sobraba personalidad y compartía un mensaje que, tras años de guerra, escándalos políticos y cambios sociales profundos, caló hondo. El sueño americano ya no era tan bello como antes. Era Hotel California, de los Eagles, una canción que entraba en todos nosotros como un rayo. Un hotel ficticio que, en realidad, era un viaje sin mapa y te llevaba a un lugar cómodo y seductor, pero del que no podías escapar. En los premios Grammy de 1978, ganó como la mejor grabación del año, pero ese, curiosamente, fue su logro más pequeño, porque Hotel California trascendió los premios, las listas y la industria. Se volvió un símbolo. Y si estuviste ahí en 1976, sabes que es así. Joe Walsh y Don Felder construyeron algo único, que sellaba la canción de la manera magistral, y nos dejaba con esa sensación de haber entrado a un lugar del que no se sale igual. Después de tantos años, todavía hay quien la escucha por primera vez y siente ese escalofrío. El solo de guitarra final, a 2 guitarras, en perfecta armonía, fue la coronación. Suscríbete al canal si te gusta más la música antigua que la actual. 1977. More Than a Feeling de Boston. Una melodía que no solo sonaba bien, sino que acompañaba una letra hermosa. Estos dos elementos se juntan para dar vida a More Than a Feeling, de Boston que, de nuevo, mantenía el rock en lo más alto. Lo que pocos sabían en aquel entonces es que Tom Scholz, el cerebro detrás de Boston, había grabado gran parte del álbum en el sótano de su casa. Hablamos de un tipo que era ingeniero del MIT,
conocido por ser meticuloso y perfeccionista, pero que, sin grandes estudios ni nombres famosos, creó uno de los discos debut más exitosos de la historia del rock. and dream of a girl I used to know. More Than a Feeling se convirtió en un himno casi sin querer. Era rock, pero también era melancolía, todo al mismo tiempo, y por eso se convirtió en un himno. 1978. Roxanne de The Police. Para 1978, el rock estaba comenzando a ramificarse. Algunos buscaban velocidad, otros buscaban elegancia. Las guitarras potentes quedaron de lado para dar paso a melodías más dulces. Pero hubo un grupo de jóvenes británicos que llevaron todo esto al extremo y lanzaron una canción que se atrevió a mezclar algo que, en ese entonces, parecía imposible: el reggae con el rock. Así comenzó la historia de Roxanne, la canción que presentó al mundo a una banda que pronto sería imparable: The Police. La voz aguda de un joven Sting nos hablaba de una mujer con un nombre inolvidable, una carta de amor a una mujer atrapada en un mundo difícil. Quizás no lo sepas, pero la canción fue inspirada en una caminata por París. Sting y la banda estaban en un pequeño hotel y, al salir una noche, pasaron frente a un distrito donde trabajan prostitutas. Lejos de la burla o el juicio, Sting escribió desde la empatía de ver cómo una persona hermosa podía estar vendiéndose a un mundo que no la valoraba. Cuando grabaron Roxanne, todavía eran casi desconocidos. Eran solo 3 músicos con una química brutal y una canción que, con apenas 3 minutos, iba a cambiarles la vida. 1979, My Sharona, de The Knack. Luego de una década intensa y ruidosa con baterías marchantes y guitarras afiladas, íbamos a dar paso a otra repleta de sintetizadores y música pop. My Sharona fue la cara de The Knack, una de esas canciones que escuchabas una vez por casualidad y ya no te la podías sacar de la cabeza. La canción fue un verdadero fenómeno desde el primer día. Estuvo 6 semanas seguidas en el número 1 del ranking Billboard y vendió más de 1 millón de copias en tiempo récord. En un momento donde no había redes, ni siquiera videoclips, solo con una melodía imparable y una letra que sonaba a puro deseo. Pero detrás del ritmo frenético había una historia real. Sharona era una chica de verdad, una joven que el cantante, Doug Figger, conoció cuando él tenía 25. Él se enamoró a primera vista, y esa mezcla de emoción, deseo y nerviosismo terminó convertida en canción. No lograron repetir el impacto de esa primera canción, y con los años, muchos los recordarán como un One Hit Wonder. Pero lo interesante es que My Sharona no envejeció mal, al contrario. Con los años, volvió a sonar en películas, comerciales y hasta en videojuegos. Y cada vez que suena, te agarra por sorpresa, como si tuvieras 20 años otra vez. Y así llegamos al final de este recorrido. Te dejamos por acá un video con otra lista de viejas canciones si quieres seguir reviviendo la nostalgia de viejas épocas. Nos vemos en una próxima ocasión.